Үтүө күнүнэн күндү биһиги YouTube каналбыт көрөөччүлэрэ! Бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыр Петр Дмитриевич Протодьяконов. Кини бу аҕыйах хонуктааҕыта Улуу Волга өрүскэ Волгоград куоракка тиийэн бэйэтин эһэтин Гаврил Дмитриевич Протодьяконов хорсун быһыыларын көрөн-истэн, билсэн кэллэ. Үтүө күннэр, Петр. Үтүө күн. Дьэ, эн бу Волгоградка сырыын хайдах саҕаламмытай? Ким ыҥырыытынан бардыгытый, хаһыа буолан сырыттыгытый? Бу туһунан биһиги көрөөччүлэрбитигэр билиһиннэр эрэ. Совет ветеранов Республики Саха ыҥырыытынан бардыбыт. Уонна үһүөбүт холобур, үһүө буолан бардыбыт. Уонна зампредседателя барда уонна Намтан биир бэтэрээн буола. Үһү буолан бардыбыт. Туох буолла? Форум буолла. Туох кини? Эмиэ Совет ветеранов форум буолла. 67 регионта. 67 регионта. Саха сириттэн үһү буолла. Ол туохха сыһыаннаах бу Сталининград сэриитин кыргыһыытыгар аналлаах форум буолан ааста да? Ол курдук Ол эмиэ хабаҥыллар уонна уопсайынан туох диэн. Бу Кыайыы 75 сылыгар анаан форум буолла. Уонна именно бу Сталинград, Волгоград хаамай холобура бу немецтэр хоттобу сирдэригэр хаамай охсууну сирдэригэр диэн таламмыттар. Онтон дьэ бу холобура Волгоградка эн холобура бэйэҥ аймахтарын, бу бииргэ төрөөбүттэрин, кинилэр оҕолорун ааттарыттан барбыт оттон улахан чиэскэ тигистэҕин дии. Уонна оттон бу эһэҥ аатын ааттыыр, эһэҥ иннигэр маннык бэйэҥ ытык иэскин төлүүр улахан суолталаах айан буоллаҕа дии. Оннук улахан суолталаах айан буоллаҕа дии. Наадах аҥардас барыым даҕаны туох курдук буоллаҕа. Именно эһэм эһэллэспит сирэ. Онуттан наадах тиийэн баран холобура тиийбит түөрт күн буолла форум холобура. Элбэх регион, 67 регионтан кэлбиттэр. Именно оннуттан бу аҥардас Холобура, бу миигиттэн кэлэннэр бу Протоянов Гаврил Дмитриевич сиэнэ диэннэр бу Волгоградскай телевидение туох ылла? Интервью ылла, телевизорга аҥардас Волгоградскай телевидение көрдөрдүлэр. Ветеран диэн всероссийскай хаһыат ол кэлэн эмиэ интервью ылла. Ону холобура ити 67 регионта кэлбит дьонтон холобура биһиттэн бу Саха сириттэн Чыппара чулуу уол эрилэспит сирэ сиэнэ кэлбит диэн аҥардас бу эһэм туһунан ыйыталаспыттара улахан суолталаах диэн. Онно да туох диэн ыйытар буолаллар эбиттэрий журналистар холобура? Холобура туох диэн ыйыталлар? Эһэм ханна ханна үлэлэспитэ, ханнык дивизияҕа, ким командатыгар, командование, тон тохсус гвардейскай 284 Сибирский стрелковай 12 армия под командованием Чукова үлэлэстэҕэ. Оннук диэн кэпсиибин. Ыйыталаллар уонна Саха оҕолоох диэн сын дойдутугар тугунан дьарыктаммыта ону ыйыталам. Интириэһиргииллэр. Онтон дьэ холобура бу эн Волга өрүскэ тиийдин, Волгоградка тиийдин, бу сэрии олох дьиҥнээхтик буолбут сирэ, бу эн иһэн сэриилэспит уонна кыайбыт-хоппут сирэ тыына хайдаҕай? Хахалыы маннык толкуйдаан көрдөхпүнэ. То киһи бу маны ыраахтан дьон киһи хайаабат буолуот да. Именно аатык тиэҥҥин холобура бу искусствобут кэпсиириттэн холобура наатык тиэҥҥин аҥардас төһөлөөх киһи өлбүтүн бу сэриигэ охтубутун адара киһи атын санаа санаа киирэр онно. Бу аҥардас Мамаев курган сэриитигэр холобура киһи халтарыйар гына хаан хаан ниэн кэпсиир холобура. Аҥардас бу Волгоград, Сталинград куораты буомбалыылларыгар 90% куорат суох буолбут. 90% суох, холобура бу этэллэр бу фонарнай ити тимир столбалар баалар дьэ холобура. Ол токуруйар дуу оннук оннук кылаас буолу итии буолуо дуу оннук буомбалаабыт. Ол быһыттан биһиги дьоммут холобура ордоннор хэрэлэспиттэрин ыртаахай. Киһи именно наадах тиэҥин ырыттаххына эрэ андыракка чувствуйдуур. Онно холобура оттон эн эйиэхэ киэн туттуу уонна олох маннык күүстээх санаа киирбитэ буолуо дии холобура ол кэпсээнтэн. Онтон дьэ холобура панорамаҕа хайдах эрдии эһэн туһунан төһө кэпсииллэр эбиттэрий, экскурсоводтар төһө маннык болҕомтолорун уураллар эбиттэрий? Холобура панорамаҕа итинник этээһинэн үөһэ таххаҕын манна. Үөһэ таххаҕын уонна хаамыы үөһэ турар холобура. Хас этээс диэн үһүс этээс, төрдүс этээс турар. Онтон хааппын кытта холобура биһи туттахай эрэйдээхтэр биһи буллар. Ну уже көрөөт даҕаны бу Протеянов сиэн аҕам диэн сразу экскурсовод диэн кэллим. Мин соһуйан хааллаҕым. Бөх баа киһини оннук барытын. Онно олох холобура кэпсээн бүтэн иннинэн баран уже биһиэхэ ыныскы кэлээрин хайаарин диэн олох олох үөрэ түстэ холобура биир көрөммүн. Ону холобура ол панорамаҕа бу аҕыс бу тоҕус тыл геройу э тугу билбиттэр. Бу ынырыктаха бу сэрии булла. Именно ол быһыыга биһи холобура Чырапчы Чыаппара уола онно аҥардас баара улахан туох диэн улаханы этэр. Тоҕус киһи не кэпсиир холобура һэрии һэрии буолара маны көрдөрөллөр бу холобура бу батаакалаан киирдилэр бу холобура бу Зайцев олорор бу ким били туох факел буолан умайан тиэн тааҥка түспүт герой бу буолла Протодьяконов Гаврил Дмитриевич Протодьяконов бу һэрлэһэ турар сылдьар бу кини расчетуттан бэйэтэ оһутан хаалан баран холобура он доказал что один воин один поле воин воин диэн холобура иннийэн этэ бу холобура Ону түргэн маны кэпсииллэр эйиэхэ холобура ол аҕыйах киһини кэпсииллэр. Бүттэ. Аны тааха тут тыһыынчата мөлүйүнэн бар. Онтон дьэ бу улахан сэриигэ сэрии кыайыы көтөллөнөрүгэр Гаврил Дмитриевич Протодьяконов оттон улахан суолу-ииһи оҥорбута диэммит ити истэн даҕаны ааҕан даҕаны биһиги билэбит эн булаан оҕо бараҥҥын чувствуйдаан биллэҕин дии. Онтон кини бу герой аатыгар түһэригэр туох эмтэ кэпсэтии дуу, туох эмтэ бэйэн санаа эйиэхэ бэҕэр тус санаа үөскээтэ да ити туһунан онон тугу этиэххин баҕараҕын итиннэ? Ура, ол ону кэпсэтии суох, конечно. Кинилэр бу герой диэн кинини герой буотах диэбэттэр. Герой дииллэр холобура. Биһиэхэ холобура бу манна оннук ылыналлар уонна Волгоградта холобура бу биһи герой диибит. Биһиэхэ биһиэхэ холобура бу манна герой буолбатах диэн холобура. Наһаа баар диэн. Оннук холобура. Онно туох диэн санаа киирбит Тугу эрэ документ кыаттарбатах. Бюрократия ити ол онтугута табыллыбатах гынан баран дьоннор бары геройунан ааҕаллар. Холобура ити народ народ геройа легенда буоллаҕа дии. Именно ити Хевиско үс геройа буолбатаҕар эмиэ легенда курдук буолан хаалла. Кини легенда буоллаҕа дии. Уонна ити холобура герой буоларыгар ити Сайа киинэ бөҕө уһулла диэх передача бөҕөнү уһуллан кэпсээн холобура кини ардас ити герой оҥоруохайын диэн туруорсуута ити мен санаабар правительство тиийдэҕинэ именно улахан туох сурук түһэрдэҕинэ биирдэ герой буолуо диэн буолара буол биһиттэн саҕалаан сиэннэриттэн саҕалаан нэһилиэнньэттэн администрацияттан улууска тиийэн республика тиийдэҕинэ мен санаабар буолуо диэн Кэмэ кэллэҕинэ кэмэ кэллэҕинэ дииллэр дии. Кэмин кэтэһэбит даҕаны ол кэммит аны хаһан буолар эмиэ наһаа туох дии. Онтон бу Сыһа киинэтин кэнниттэн уонна бу киниэтин суруйуутун да кэнниттэн бу Егоровтар аймахтар биһиги Чапаровтар эмиэ баран бу Гаврил Дмитриевич Протодьяконовы сыаналааннар, кини хорсун быһыытын үөрэтэннэр, бэйэлэрин баҕа санааларынан баран ити улуу Кыайыы параадыгар Волгоград куоракка кыттан кэллилэр. Үс көлүөнэ оннуттан бу ол кэнниттэн тута Петр Дмитриевич барбыта Волгоградка. Онон биһиэхэ холобура бу Ааҕар нэһилиэгин олохтоохторо онтон наһаа үөрэбит, астынабыт, уоннуттан суол арылынна буолуо, уоннуттан итиннэ бу Петр Дмитриевич эмиэ бэйэн тус санаалаах кэлбиккин, Ону билиһиннэриэн дуу? Атыр темарым онтон бу Егоровтар молодецтар ити холобура бу Александр аҕатын сиэнин илдьэ барар, э уолун илдьэ барар да биһи тот семьябыттан холобура убайдарбыт барааччыбыттара, эдьиийдэрбит барааччыбыттара, балтым барааччыбыта. Онон баран хайда эрэ именно бу биһиги Чыаппара оскуола оҕолоро биһи биһиттэн улахан көлүөнэ, кыра көлүөнэ онно сылдьыбат аҕаттан хаддар киһи Хадара хомойор этэ. Именно ол бу мэҥэлэр аҥардас Федор Попов. диэн Белоруссияҕа диэн сыл аайы туохха бараллар эбит. Десант диэн курдук сыл аайы бараллар эбит. Биһиэхэ оннук тэриллиэн наада холобура. Уонна туох диэн холобура грант граннар бааллар эбит. Именно эти ветеранскай өттүнэн направлениелаах холобура НКО диэн холобура некоммерческая организация диэни кытта хайааҥҥын грант суруйдаххына холобура ол оннук сыл аайы холобура бу оскуолалар оҕолорун ыытаннар баран кэлиэхтэрин сөп эбит диэн холобура билэн кэллим. Ону то инникитин оннук үлэлэһиэххэ наада сыл аайы холобура грант суруйан именно оҕолору ыытан именно патриотическай туох иитии диэн Онно тиийэн холобура бу оҕо бутан атын көрүүлээх буолан кэлии диэн мин аҥардас бу приемум почти туолан баран иһэммин бу бардаҕын холобура. Онно уже ханаам уларыйан холобура. Киһи алыттаах туохха сылдьан кэллим Атын санаа киирэр киһиэхэ, хатаан киһиппэт. Именно онно баран көрүөххүн наада, кэпсииллэрин истиэххин наада, оннуттан бу аҥардас паркалара, бу памятниктара, ону бараҥҥын көрдөххүнэ киһи атын тыын ылар. Ону оттон бу нэһилиэнньэм дьонугар онно оскуолам туһугар оҕолору онно илдьэн көрдөрөн, онтон бу биһиги дьоммут, биһиги чулуу буолбут маннык сэриилэспит диэн холобур көрө кэлиэхтэрэ астыныахтара диэн Оннук киэн туттуу даҕаны. Киэн туттуу бар. Киэн туттуу, ытыктабыл, дойдуга таптал итиннэ барыта үөскүүр буолаати холобура биир киһиттэн тахсан өй буолаати оттон холобура Оннуттан туох ханаалар үөскээтилэрий бу баран кэлиигэр холобура? Бу аҥардас туох диэн бу? Биһиги кыра баҕайы буоллахпыт норуоппут буоллабыт да. Оттон бу хахалар этэргэ дылы бу бу Россия диэтэххэ биһини билбэттэр да буоллар. Ону оттон сэттэ регионтан холобура дьон быыһыттан өрө бөх киһи Миигин булан ылла холобура. Именно бу Протоягнов диэн. Ол ынырык тугу биэрэр киһиэхэ? Киэн туттууну биэрэр киһи анчахай да бу биһи чулуу буолбут бу маннык холобура диэн киэн туттуу киирэр. Аҥардас бу Волгоградка Волгоградскай телевидениеҕа туох биэрдим ветеран диэн туох всероссийскай хаһыакка интервью ыллылар аҥардас итинтэн даҕаны киһи Онтон холобура киһи маннык аймах быһыытынан ыллаха холобура дьэ аҕа аҕа эһиэхэ эһээ эһээ курдук буоллаҕа дии били холобура оннук киһи маннык ылынан баран эмиэ сылдьан сөп буоллаҕа дии онтон эн бу именно онно бараҥҥын ити кырдьык даҕаны мин эһэм герой эбит мин эһэм бу улуу дьыаланы оҥорбут эбит мин эһэм бу Сэбиэскэй Союз дьонугар, билигин Россия дьонугар бу дьоллоох олох туһугар улахан хардыылары оҥорбут эбит, улаханы оҥорбут эбит диэҥҥин олох эккинэн-хааҥҥынан оттон билэн кэлэҥҥин, ону дьоҥҥор оттон оҕолоргор тириэрдэр буолаанньыбыт да дии, холобура. Тоннук ныктаахай тугу оҥордоҕо дии холобура. Ол иһин ити бу кини стратегия стратегията холобура бу Сталинградскай сэриигэ переломнай буолбута. Ближний бой диэн кини холобура стратегияны нейтральный зона аатаҕа Именно эти маршала холобура туһанан Чуйков туһанан итини ближний бойга ыныктааха улахан охсууну оҥорбут немецтергэ. Именно немецтэр киинэлэри киинэлэри немецтэр бэйэлэрин билинэллэр. Именно бу СССР-дар бу Советский Союз солдаттара именно бу ближний бойга киирэннэр нейтральный зонаны туһананнар биһиэхэ улахан охсууну оҥордулар диэн Ону холобура киһи санаатыгар ылыннаҕына ынырыктаах улахан дьыала. Ону кини бэйэтэ да билээхтээбэккэ Ону хайаабыта оҥорбута буолуо дии. Ону билбэккэ да оҥорбута буолуо онно саха өйө диэн буоллаҕа киһиэхэ. Саха өйө мындыр туох буолар диэн. Онуттан оҕонньор бэйэтэ даҕаны кырдьан баран холобура оҥорбутун бэйэтэ чувствуйдуур этэ. Үһү, чувствуйдуур үһү. Ити ийэм миигин кэпсээннэрэ. Оттон сааһыран баран киниэхэ оннук туохтан киирбиттэрэ оттон кини уоттаах эриигэ сылдьар киһиэхэ оттон олох уоттаах эриигэ эриилэһэ сылдьар киһи хайаан да оттон тугар утарылаһааччыларбын хайыахтаахпын диэн кыайыахтаахпын диэн оҥорор буолаа кини туох да туга оннук суота расчета да толкуйтан тахсар буолаа Именно саха дьонноро уола саха өйүнэн уган холобура биһиэхэ улахан тугу уктаҕай холобура бу. Оннук хахалар оттон хэриигэ бары даҕаны улахан харгыстары, улахан туохтары оҥорбуттара дии, хорсун быһыылары оҥорбуттара. Дьиҥинэн ити этэрин курдук аҕыйах ахсааннаах буолуох. Именно. Чурапчы Чеппара уола буолла. Онтон холобура бу дьоммут биһи дьоммут холобура киэн туттар. Тинаа улахан этэрэ дьиҥэр. Уонна ити сайын сылта даҕаны наһаа үчүгэйдик холобура баҕар итинтэн тоҕо эрэ саҕаллан хаалыаха, баҕар итинтэн тоҕо эмитэ гынар үүннэри. Ити киинэни туох диэн Сайын киинэтиттэн нырыктаах киинэ буолла. Холобура итинни да көрө олоробун улахан долгуйбутум. Аҥардас бүтэһигин эппитэ диэттим. Сайа сайа диэки именно Дьокуускайга памятник оҥорон олорор. Киниэхэ кэлэн туох оҥорор Ити сүгүрүйэр туох ол ата бу кини дьыалатын улахан дьыаланы оҥорбут киһи. Оннук ээ. Оннук буоллаҕа дии. Онтон өһүрдээх ис хадары истиҥ баҕайы киинэ дии. Улахан маннык чуумпу баҕайытык барыта табыллан, аһаҕастык дии кэпсэниллэн киһини итэҕэтэр. Аха. Үчүгэй киинэ мин бу кэнники эмиэ кыһын көрөн бараммын девятый майга эмиэ били көрбүтүм. Девятый май күн. Уоннаттан олох Киһи маннык көрдөҕүн аайы били кини Гаврил Дмитриевич били сырыытын даҕаны, кини олоҕун даҕаны дириҥник өйдүүр буолаҕын дии. Холобура, оннуттан эһиги баран кэлбиккититтэн эмиэ наһаа үөрэбин. Холобура, кырдьык даҕаны бу эһиэхэ олох биһиги эһиги эрэ буолуо да биһиги бу аҕалардар дьэ бараларбыт дэнэр дьоннор ытык иэспит буолаа дии холобура онно баран олох кини аатын ааттыыр уонна оттон кини хорсун быһыытын көрөр ытык иэспит буолуохтааҕа буолуо дии энтэрин курдук. Чэрэ уонна түмүккэ туох аналааххын тура этэрдээххиний? Түмүкпэр именно туох буолар. Бараммын оттон хадar иэспин төлөөтүм курдук баран көрдүм. Тыыны ылан кэллим, энергия ылан кэллим. Уонна хаам отто баҕа санаам диэн бу именно оҕолорбут баран көрөллөрө буолар. Онно баран көрүөхтэрэ диэн эрэнэбит. Куората да күөҕэ эбэт. Именно паркалара, памятниктара киһи ну, спокойно сылдьаҥҥын. Ону дьоно хаддара туох баайалар. Оннура чөй баайалар холура. Ыарахана олох эттэринэн хааннарынан билбит дьоннор буоллахтара. Кинилэр төрүттэрэ. Куораттарын туһугар төһөлөөх охсуспуттара, төһөлөөх кыргыспыттара, ол кэпсээнигэр улааппыт дьоно. Ол кэпсээнигэр кэлии барыы ынырык буоллаҕа көрөллөрө. Оннуктан ону бараҥҥын көрдөххүнэ эрэ бэйэт киһиэхэ. Именно көрөр сирдээх памятниктара ынырыктаахай. Уна ханта сити Родина мать диэн хаамай улахан памятниктара бар. Ити Гиннеске киирбэтэх дииллэр гынан баран хаам улахан памятник. Холобура аналогов нет дииллэр. Аҥардас кини холобура туоха тэнниллэр эбит. Статуя свободу Америки кини. Ону булан статуя свободу именно туох булаайы. Туохха турар. Постамиҥҥа турар, онтон дьэ туоттахха. Онтон була ити Родина мать була аҥардас сирдэ. Аллара 16 метр эбит. Уонна бу холобура сиртэн харааза туран унаҕанды сити сааллата даҕаны холобура. Ону холобура итинник памятник аан дойдуга суох. Ийэ сир туһугар ийэ диэн буоллаата. Ийэ сир. Уна холобура ти ол Мамаев кургаҥҥа таххарга ааныстан тугунан аллеяна тахха уна туора маары тэнэмэн диэн холобура. Тис да барата ити братская могила холобура. Итиннэ ити ныртаах элбэх Ону баран көрдөххүнэ оттон киһи атын атын санаа киирэр. Кинигэни ааҕа холобур дьон кэпсээбиттэн истэҥҥин атын буолар холобур. Баран көрдөххүнэ атын уже ханаан уже атын буолар холобур. Биһи холобура аанньах туох холобур. Кинигэни ааҕаан оннуттан оо диигин онтон анараатык тиийэн көрдөххүнэ иһиттэххинэ барытын эккинэ хаанынан хайатаххына уже атын буолар. Именно бу туохтан аха иһиттэн аха иһэрин буолуом диэбиппит. Дьиэбиппит уонна алаадьы алаадьы дьиэбиппит. Ону тиэмэт ол Мамаев кургааҥҥа тахаммыт сахалар эми мөлбөх саха киһитэ оҕуннаҕа диэн. Дойдуларын буорун дьэҥ куттубут, салама ыйаатыбыт. Уонна Волга өрүстэрэ разы бу Волгоградтан ол аллараа киирдиннээх разы чуп-чугас турар. Сыынтырдара Тан чуп-чугас, ону аллараа Волга киирэммит холобур аҕылыы эми алаадьы уурдугу ол өрүү туорааһыҥҥа эмиэ төһөлөөх элбэх олорор киһи дойдулаахтарбыт саха дьонун. Ону бэйэбит холобурун дьон. туох курдук сиэр-туом айаҕын. Онтон били Волга өрүһүн туһунан эһэн тугун аахпатын игин да? Оо, оннугу оннугу аахпатыбыт. Просто бүтэһигэр бүтэ форум бүтэһигэр таххаммыт хаха иһиттэн тур маны көрөр президент курдук подароктаах тиийбиппит кэһиилээх уонна ту бүтэһик туохпут этэ ол уже бүтэһик заключительный туох семинар курдук дьэ кэпсэтии кэпсэтии ону таххаммыт ол туохтарбытын кэһиилэрбитин туттардыбыт Волгоградскай ветеран совета организацияҕа Аамас центрга туохха гостиницаҕа сытыардылаах холобуча. Онно туох баар туохтарга барар тэрийбит. Музейдарга эмиэ туттардыбыт. Уонна хайда эрэ таххан иһэммин бэрэмин тыл эппэтэхпинэ хатаммата буолуо диэн санаатым. Бу эһэм тиийэн хайаан да тиийбит тыл этэр эбит. Хайыттым. Уонна бу именно түөспэр маннык футболкаҕа эһэм уонна Чуйков тугун Хаацкатын хайан сылдьыбытым. Дьоннор бары көстүүннээх дьалларны бары көрөн кэлэн көрөллөр хайыылар. Наһаа үчүгэйбит. Холобур оннук гынан барыахха наада эбит. Яғни уонна hergeetилер холобур ону. Уонна тыл эттим уонна туох чиһин оттон. Бу түөт нууччалыы ыттым. Бу түөт күн форумҥа мин бу холобура Сорохтор билбэттэр буолуо диэммин көтөттүм. Бу мин эһэм уонна бу маршал Чуйков, полковник армия командующая. Дьэ, түөрт күнү быһа бу форуму мин гордо илдьэ диэммин, киэн туттаммын маны илдьэ диэммин тыл эттим. Холобура уонна лауреаттарга махтанным, холобура маннык бэйэни көссүүргүтүгэр сонно уонна кылгас маннык тыллар эттим. Ону иһэргээтилэр. Ону иһэргээтилэр, оннуттан олох кэлэннэр хааска түстэ хайаатылар. Оттон холобура биһиги билигин тиийдэхпитинэ бу Чарбараттан Протодьяконов биир дойдулаахтара диэн тиийдэхпитинэ биһигитин эмиэ оннук көрсөхтөрбүт курдук Оннук эһи холобура именно бу гран ылан холобура маны туох экскурсия курдук барар буолааны. Онтон эн аҥардас бу бэйэн холобура бардаххына даҕаны эн холобура аҥардас ол панорама тиийдэххинэ эйигин хараазы көрөннөр. Мен холобура тиийбиппэр у вас родственников много я холобура. Бу майга кэлэр диэн эмиэ эттэ холобура. Майга эһи аймактар кэлэр дьүктэр я холобура. Бу Егоровтар тиһэ дьүктэр холобура бу. Холобура не даже холобура ыйаннара Ну именно холобура эһи биһи саха иһиттэн холобура оҕо дуу уол дуу тиийдээн холобура именно ыйыталлар. Ол экскурсовод билэр Онтон маһын ыйбатын барба. Аны була маһын ыйыппытын булана ынырыктаах элбэх туох буолбутча. Реконструкция. Ити мастары батан көтүрэннэр, кистээн үүннэрэннэр дьон. Нигынан туохтааҕын эмне билбэт. Ыныр элбэх киһи кэлэн туох турбут. Эмиэ тиип олорбуттар, ону эмиэ туора уларыйыы тэлэрии уларыйыы ону батан хайаан баран хаалта хайаабыта. Ону туох диэн туох диэн хайыхана дьиэхана диэбит. Холобура ити республикалар туох диэн эбит. Мэҥэ таас диир курдук. Сурук сурук уруйаллар эбит холобура биһи аха иһиттэн манна иһиттэрэ. Э, тур бэйэлэрин дойдуларыттан Мамаев кумбаанын көрдөһөҥҥүн тиэҥин хайыр эбит. Туруора сир биэрэллэр эбит. Ону холобура аха иһиттэн диир курдук биһи мэйин чехтэн сөбүн. Дойдубуттан холобура. Ол атын Атын республикалартан бааллар дуу эбэтэр олох маннык төрөөбүт дойдулартан бааллар дуу? Отон республикаттан холобура. Холобура Чечняҕа араас элбэх регионда холобура аҕаланнар уураллар биһиги бу бу сэриигэ биһиги дьоммут охтубуттара эрэллэр Ону иһин биир биир биэрэллэр эбит. Ону мин хаха иһириттэн көрө сатаатым да холобура онно Баҕар баара буолуо билим. Онон бары иһин көрө сатаатым даҕаны ол региону кинилэр тураллар гынан булбатаҕым. Дьиҥинэн элбэх хаха кыргыспыт сирэ буоллаҕа дии. Ынырык буоллаҕа. Биллибэттэр даҕаны холобура. Сэриигэ бараллар онно безвести Биһигиттэн холобура ити Павлов уһуруйуутунан түт түбис түт киһи баар этэ. Онтон буоллаҕына даже икки өлбүт этэ. Биирэ буоллаҕына ити Лыткин Афанасий Никитич. Ону биһиги холобура кинини улахан сэриини астаҕа дии холобура. Иккиэннэрин даҕаны ааттаабыт киһи. Ол түөрт киһибитин ааттаабыт киһи көрүнэр буолла ити. Бу маннык дьоннор маннык кыргыспыттара маннык чапараҥҥа төрөөбүттэрэ үөскээбиттэрэ диэтэх. Бэйэҥ дьиэ кэргэҥҥин илдьэ барыаххын игин баҕарбатым да иккистээн онно баран дьэ ону ханаалар иҥнэ үөскээтилэр дуо? Ону ханаалар бааллар буол. Биһиттэн былааннанабыт син биир эһигээҥҥэ даҕаны холобура именно Волгоградынан тугунан эргийэн аан да олорбун баран көрдөрөм диэммин хаан кэллим. Самое главное бэл аҕа быһыытынан бэйэҥ оҕолоргун даҕаны илдьэн көрдөрдөххүнэ холобура ытык иһин буолар буоллаҕа дии. Ити хана ити ханаҕын хайан да олоххо киллэрэр.